Bokajan Police atum gram 50 heroin kenepdunlong. Silonijan Range keparlo Tokolangso Forest asai hem chedodepin. Samelangso PCCI Right Wing pen Dasgaon along Congress asai tongtang amei kangni. Kardom, pini Prime Time thanbangpi neli Malin Timungpi, non arju-ik tha birta angton pen. Joijoi pen birta kiri ponlong ateng pensi patove porphai 8 apor malom Bokajan SDPO John Das chepatirpi ponsi Bokajan petrol pump adung kapasangkok humni a truck NL01 AD 3486 lapen NL01 AD 5835 pen gram 25 packet hini heroin nep ponlong. Labangso along kacherapdun driver inut aphan nep ponlong lapen inut truck katevar abang kajui pusi police asaikhi atum pen than pachini. Kenep pon abangphu amen Uma Kanta Singh, arta 35, Karlitang, H Digendra Singh asopo lapen Manipur Keirao arong amekar pusi pangthek pon. Labangso kiri kakuruk pon along Bokajan OC Dimbeswar Thakuria lapen Unarmed Branch SI Charan Mohan Chetia lapen ari sangho atum cherapdun. Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe, 365 News India. Lakha 25 Nilip Range keparlo Tokolangso Forest asai hem kachedodedet pen ajok Koilamati angna marlo athengpi pu pensi joijoi pen Golaghat ponbom puta birta longdun. Lapen forest asaikhi kachedodedet pen ajok Tokolangso Forest asai hem pen kachekoinot Tokolangso ME School ahem aphan patumi ningve ingna mangnar nangtosai amat school ahem tongtekang rairai pen ajok school kedoji kesung. Lapen non anta Silonijan Forest asaikhi atum lapen Bogijan Beat Office asaikhi atum nangchihumri relang puta birta ripdunlong. Nilip pen Moses Teron, 365 News India. Ladak jo, Tokolangso hem Hanse arong, neli akangbura lo, neli men ke Darsing Hanse. Seta la atum dak office forest asor kachedode pen ajok school hem ta ingnar tuve tongrai. Lasi mane neli abang ke rong, neli hem pen cheloving, amatsi neli abang an chinidetlo. Rong asar lo. School hem tebok muchot. Nelitum rong asar abang. Titu seta neli hem pen tebok muchot. Seta kopuson neli ayam chinidetlo. Ajo ingnar abang ma school hem tongkangrai. Labang ke neli ta todapsi ketheklong athema hem pen helo chot. Todap ketheklong mane todapsi komilongsi vanglo sar atum pen hai alam chingkilo kopusi department asor kopuson jonai nangma, jonaiji ma ba school kortipekho aphan kopuson jonai nangma plus alam todapsi. Forest atum ave ma ante dak? Forest atum do, dak tebok head office do seta latum kedo ahok ave. Dak staff neli chini ateng ke bangphli ne do rokom seta dak bangphli kaike ta dover ave. Tuvi ta do abang ave rokom. Seta thik do abang ave puta neli ta chinine athema neli ta neli kam kali damver ave. Apot seta bangphli abang dover ave pu abang chini. Te laso Tokolangso school ahem pen forest ahem ko-anlo chehelo lang ke? Pharlong hini bak. Pharlong hini bak. Pharlong hini. Oh, pharlong hini. An bak dolang. An bak dolang. Ko-an aporlo la ketong ke? Ketong ke theng tok dok pusi pu. Bang nangthan lam chot neli ta hem pen chehelo chot tuvi lapu tebok atum nangthanlo. Thangthang niphai 16 arni porphai 1 pen Samelangso PCC ahin pen Dasgaon along Congress I asong pen kangdang amei kangni pon. Bangso along Solomon Teron ahin pen mei chari pon. Bangso along manpeng pen nangkachetongdun Sanjeev Teron DCC, Secretary in Charge Howraghat LAC, Harsing Kro, Mondol President Padma Ronghang, Samelangso Block Congress I President Moina Terangpi, Korkanthi Mohila President lapen Veronica Teronpi, Hundor Kro atum chetongdun. Bangso ameipi along aluhi ahin pen lamthe kejai pon ke BJP asong ke kam amen kelar asong puta arbok pon. Lapen IAY pu apot PMAY-G pusi larchot anvetlo puta rat aphan than pachini pon. Lapen BJP asong ke pachobai asong lo puta rat atum aphan than pon. Self Help Group a-meeting pupo, BJP a-meeting pon rong titi. Lasi BJP asong ke pachobai asong binong lo puta than tekang, lasi mei ingsamjin pen pachun pon. Samelangso pen Mizoram Hanse, 365 News India. Si pini ahok lo dak kevang pen, dak rong asor pen chetong pen itum District Congress ahin pen seta itum pen ding cherong ponlo, the pini angthek ta me action nangtum nangpaklang pon, nangchethan dun. Lasi kevangji arni abangke nelitum ladak Diphu LA, mane Howraghat LA noi pini Longthom LA si nelitum Congress an isi positive point do, je nelitum kelangji, je Assam nelitum hai Congress ji. Te pini penang an adim sita nangchirui ringtilo. Pini non nanglitum langnoi, non code of conduct ta hoi, agi dampo, lasi khali ekta alam lo BJP a leaders atum kechekrong atum. Rong malom dampo therthap lahai do. Pini hemso amen pen kether. Pini mane Orunodoi scheme pen kether. Ha, mane self help group amen pen kether. Jo lahai kether tap pen lok si latum abang akai chepadam. Sita pini rat atum abang chinilo laso aputhak. Lasi kevangji arni alangtum ko-an le kether keha pusita aning aloi Congress alongsi do. Athema Congress atum kedamtang ningkan krepho kehahon ahut sita penang an akerap do. Pini nanglitum dak rong rup sita ahavar tin le jui sita pini Congress atum asinsap si nelitum theklong. Pini school a building along noi, pini lamps noi, pini Samelangso police outpost along noi, pini ladak sub division aputhak along noi, je lake Congress ahut si kevang. Lake rat atum hani atum than thida chok, rat si bang nangthanji. Si rat atum chini je Congress tu ghuri ahibo lake pusi pai rat atum dak das along sita ningje ringtilo. Lasi kevangji arni abangke Congress atum khata, je Longthom ta Congress haivekpo.